Hello everyone, so ang tini norok bai chini real hero Takhuk Sopon Debbarmani life story ni theke chwng tamo swrwngnani man, soborokno twi norok bai kisa kok sanai. So video no paithak jora twi choya sak nai tongdi, tai like, share and subscribe khlai rwdi. Actually, ani mote chini life o chwng jodi je kunu jinis no mannani hinkhe eba success rok manani hinkhe chwng oboni bagwi belai belai khe hard work khlaina nango, plus nijeno capable swnamna nango ta. Chwng jodi without hard work je kunu jinis no mankha hinkhe tamo chwng oboni value rok no bujiya wngo, plus nijeno chwng jodi capable swnamya hinkhe, chini life o jodi for example romdi atomsa success rok phairi rwkha ba by luck jodi kunu success rok atomsa phairi rwkha hinkhe tamo chwng obono romwi narwk maya wngo, chwng o success ni poja rok no paimi mane paiya wngo ta. Chwng obono taisa naithok khe bwskango mane handle khai talang maya wngo. Soboni bagwi chwng life o mane nijeno capable swnamnani mane success rokno jodi taisa naithok khe talangnani bwskango obono romwi narwknani hinkhe chwng nijeno capable swnamna nangnai ta. Tai plus chwng jodi je kunu jinis no hard work khlai mankha hinkhe se oboni value rokno chwng kaham khe bujio. Soboni example norok nukkhuna je chini real hero Takhuk Sopon Debbarma. So bo bini life o jeta samung khlaikha, kwbangma borokni life no save khlainai, kwbangma borokni life no bachi rwinai. Bo jeta kaham samung khlaikha, oboni bagwi bo tamo wngkha, mane immediately bo name, fame, success, mane tamo hinjaknai, respect, mane immediately without hard work mankha. And then, mane obo bisi din bini life o tikili, obo bini life ni kwmai bo thangkha, je respect bo kamai mani, je name fame mani bo je kamai mani obo jotto kwmabai thangkha. Soboni theke chwng swrwngnani mano je life o chwng jodi nijeno capable swnamya hinkhe nwng nini life o success phai phano chwng obo chini life ni kwmai thango ta, chwng nijeno se swkang capable swnamna nangnai oboni bagwi, o success ni bagwi. And je jinis no chwng without hard work mankha hinkhe tamo chwng oboni value rokno bujiya wngo. Soboni bagwi chwng hard work khlai, je jinis no actually hard work khlai mane success je jinis no mano mane oboni value rok no alada, oboni mane feelings, oboni khusi no alada. Soboni bagwi chwng hard work khlaina nango. Plus, mane o success no taisa naithok khe bwskango talangnani hinkhe chwng oboni bagwi nijeno capable swnamna nango ta.